Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live pen puthot non neli kedo abangke Lumding Road si dolo. Nelitum chu kedamtang Karbi Anglong Live pen Waisong Terang inut ariso alangli a-osomar pen ari akeng honghap lap ajoine pen college kedam kevang kecho kejun kechotun chodang sitame penang katora do pen alangli ke disability thepik ajoine si kaiketa arnivang kachesong abang siksak pik anlo. Si alangli ke non ta lo charlibom Diphu Govt College si alangli lo charlibom. Lasi alangli charlibom pen jongsi degree ta non tangdappo. Anke arnivang kechohang kechorek pen lok kereng un-e pu alang mathasi nelitum aphan nanghanglo, nelitum sitame birta pachethakpilo. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen chiningrilo, alangliphan son son disability sorkar pen a-scheme do apot, alanglitum aphan isi, alanglitum aphan ta isi a-quota do apot, reservation do apot, alanglitum aphan, alangliphan pini sorkar pen, non BJP sorkar ahin pen pini kerap thek asonte pulo. Lasi nelitum birta pachethaklo, labangso birta theklong pen, lapen neli Facebook along sitame labangso video neli publish lo, upload lo. Hadak pen sitame neliphan, neli GPay along, online along penang an aning keme akorte ingjir atum, Facebook friend atum, jirpo jirpi atum, labangso video ketheklong pen penang an kerap nangpajirdunlo, mame ke 100, mame ke 1000, mame ke 500, mame ke 50, mame ke 20 pusitame, anuttin sitame nangcherapdunlo. Labangso natangka nangcherap pen nelitum sang han sitame vanpilo. Lapen labangso birta theklong pen, hani Susikala Hansepi, Lunsepi, alangli ahin pen sitame jongjong 10000 atangka nangthonlo. Alangli lo charli aphan, sawet sitame kerap pajirlo. Lapen alangliphan blanket sitame pi pajirlo. Lasi labangso aputhak nelitum puthot dak nangkehumri abangke lalo, alang Facebook akorte ingjir atum nangkerapdun akorte ingjir atum aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen akero pi pajirlo, alanglitum ning keme ajoine si. Pini alangliphan sika isi isi hini vet pen sitame akerap alangliphan pi nangpajirdunlo, si la non ani do pen ani pen le lamthe isi chingki nang. Oh, lapu hini ilitum kachinghon nei, ning chethe nei, Susikala Hansepi, alangli nelitum Karbi Anglong Live labangso news, labangso article, labangso exclusive report Waisong Terang aputhak inut ariso alangli akeng honghap lap ajoine pensi kedam kevang, arnivang kecho kejun aphan, arnivang kachesong nang kesung thepik an, ilitum normal, ili ikeng eri do atum ke ilitum nahok ta dam me, jui me, pathu me, kat me, klem me ajat akam ta, sitame alangli akeng henodak ajoine si ilitum ason, monit ason alangli akeng damdong thekthedetlo. Sitame laso kesung aputhak nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan exclusive report paklangpon pen nelitum labangso birta pangdakdet pen alangli sitame labangso news theklong pensi aning run huplo. Lapen alangli sitame kematha abangke ilitum ke pirthe arnam epi laplo. Eri akeng ta mesen, emek ta selokle, choklem me, dam me pulote ilitum ke dopiklo. Lasi laso oso aphan alangli sitame aning matha dam pensi, alangli jongjong dak vangsi, pu nelitum Karbi Anglong Live anchor Beauty Beypi pen alangli pen vangrapetsi, alangliphan jongjong pekar-om, athema blanket ta ave, adim sitame neli nangpaklanglo chu sitame, blanket ta ave, lasi blanket ta nangpajirlo, lapen 10000 atangka alangli jongjong pensi nangpi pajirdunlo, labangso tangka pen alang lo charli ahin. Jasemet kitap kechenam punon, kolom kechenam punon, lahai pen sitame isi akerap thedung longpo. Sanglo lake. Sanglo de. Kaprek kaprek ahormu dolang epon ni. Dali do bo. Dali jangthu. Moni. Jo, blanket ta vanpilo. Jo, blanket ta kevanpi. Dah, dah. Sampai pon tang lo. Oh, oh. Ni gate nangphlok lang dei. Mo, ni nangphlok. Do tema. Dah. Arlo. Luchong ahem, lapu kalilo, kini rai po ahem si, ahem marapik. Oh la, isi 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 pon nang pon nang. Oi lapu ya. Waisong. Joani kevang. Dah, arlo. Jo, pu nanggiridun. Oh, Waisong. Jo ani jo bang. Nang kedo adim nanglang. Karon, just like, alanglitum hadak suri suri kardom pajirlo. Lapulo. Mane, ihi le mathalote nelitum along ke ajat ta do-etlo ating lo. Bonsita alangliphan, nemulo, nebonglo, nesolo. Ketheklong lok pen. Mane matha damde ning phunhumlo. Lasi un-e de neli along la do amonit ke kali he neli ta. Tame to. Anisi bang neli phak ba anle neli rapdun thek ta ta. Mane dopik ateng lo. Wajah si mathalo. Lapen non det ta kali alangli jongsi mo. Kopine kesung keboi do, pine dorde phuphe do pusitame. Alangli nelitum aphan nangchekhobor ta chok, nangcheparju ta chok, un an ke nelitum ta rapdunji pusi, neli pini lam chak chipitikanglo, kardom. Ahoklo aning ini Sosikola Hansepi aphan seme nelitum Karbi Anglong Live pen akero pajirlo. Athema ilitum ke, ilitum akhei along ke bang aphan kipi pajir abang ke durepik an lang. Ilitum ke kehang tap, kether tap, lapusonsi ilitum kalili kalanglang, bidi langno pen tangka kehang dun tap, lasonsi ilitum akhei along ke penang an bangso ilitum society along do. Sitame ilitum kipi kepajirdun abang ke ilitum charli abang avelang. Mena ning aklong pen nangli tangka kipi kerapdun ke kepajir, labangso a-culture, labangso jutang abang ilitum along durepik lang. Lasi alangli pen sitame labangso aning keme pen alangli 10,000 atangka lamso kali. Ili chiklo jona bainong lo. Nelitum asonson ke. Lasi labangso tangka alangli aning keme pensi labangso so ariso aphan Waisong aphan pipajir apot. Nelitum ning aklong pen alangliphan kero pajirlo, ansose alangli phumen phulok achethe padinglonang. Ansose alanglitum krohem hemtun sitame rengdok rengni. Ningkan pharo sitame lapuson alanglitum klem me, chodam me. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan kero pipajirlo. Lasi Waisong aphan sitame lamthe si arjuponnang. Waisong, tangte, nelitum labangso a-news, nelitum pangdakdet pen, Karbi Anglong Live pen labangso a-news nelitum publish det pen, public atum aphan paklangdet aphi, nangli kai ateng kopilo kache-feel dam, mate monit atum a-response, teacher atum a-response punon, non asonson ni Sosikola atum asonson nangli hem kevang nangkehumri. An adin ke nangliphan nangchini abang ave. Pulote nangliphan isi ning nangkerungpon, isi ajakong pusi nangli chemathaji ma mate kopilo nangli ningje? Ahok alam lo, mane non jong la Karbi Anglong Live atum aphan choningri lo, ning aklong pen choro pajirlo. Si alanglitum ahok lo neli ke-inut kedukdet kesungdet. Teacher atum sitame neliphan mane kosonlo mathari mane jakong horang nangpidunlo teacher atum sitame di. Lasi neli ta neli ning chekarongponlo. Ahok lo bor-ipon nangpo, rat atum kadokave jirpi jirpo atum pen chenglok, kethe ding atum pen chenglok, jakong horang nangpidunpo. Amatsi neli ta neli ning aklong pen lahai alam chibirtiponsi neli ta non ke, aphrang kevang mesenji aphan tame bor-iponpo pusi neli ta ningtheponlo. Ante pini jo ani Sosikola Hansepi asonson inut lunsepi ilitum Karbi akhei so-arlo pen ke alangli sitame jutang jubat nim rokom, kirim kechepaduk nai abangpi lo lapen alangli ke ilitum Karbi Anglong chot kali, Assam angbong sitame alangliphan penang an kachethang do. Lapen alangli asonson nangli birta ripdunlong pen nangliphan, lapuson akerap nangpajir aphan nangli hem alongsi nangkehumri. Labangso aputhak pilo ningjeji? Mane ahok lo neli abang ke ningje do ta thekthedetlo. Koson mansi kachoropo. Neli abang hedi. Choro koson mansi kachoropo ma. Lapu-an lo mane juthudetlo. Alamthe si. Alamthe si juthudetlo neli abang ke. Lapen mane nangkerap kethelo alangli kanghon thepik ajoine si pini arni neli kengri an vanglo. Acha. Alangli kanghon kethepik, theparvik ajoine si. Lason thakthak si neli ahin abang ke alangli kai along, alangli family along pusitame ansose klempon me dambom me ajat asai along pusitame arnam hirjume pedover nang pu ansi neli lamthe ke an mesi. Oh. Ante nangli pilo keklem kangtung ke, jasemet nangli kai along aim in life abang pilo? Mane ahok alam lo, chethan nang kadokave ta chinilo neli condition ke dei. Athe kai dingpi ke choklem ke un-elo. Sitame neli ta mane sagori asap sup dote pusi neli ta ning hanglo mane. Bihek pen ipi podung ke madu asomar pu non chopathelo pute mo thetan te ne somar ta nephan ne palanaji pusi anuttin tame api po tame ningthe do. Bonsitame neliphan ke bihek pen sitame lapusonsi nonpu arni tame nanglana nangverlo. Lasi neli ta bang bang atum son thak jongsi kethe keding atum si nanghon pon nangjinso pon pulote sagori nangpi pen neli ta puruk puruk, pi nepo aphan chelana pon longte neli ta mesenji, ning cherong ponji pu alam lo. Mepik anlo kematha. Ahok lo, Vaisong kematha ta mepiklo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli kai along, monit akai ke lalo, anuttin pirthe kevangsi, isi alak, mane ilitum destination lo, ilitum akai along, life along, ilitum aphan arnam nangkethik isi apor, mate anuttin aphan ta kaprek kaprek, lasi laphan alangliphan sitame kopuson ta arnam nangtoi ke nangtoidunlo. Sitame alangli akeng ilitum ason normal people ason akeng kedam abang alangli un-edetlo. Sitame alangli un-edet pusitame alangli kaprek ason ke alangli thekbomlo, non ason ason lo charli ahin punon. Non Diphu Govt College along nangcharlidun ariso ejang atum penang an dure dopiklang. Lasi dak an ke nangcharlidun un vangve. Nane higher secondary si charli atum si ke-ong rong ato ke. Sitame Diphu rongsopi sitame alangli Diphu Govt College ta nangcharlidun long ta lasi si kopailo. Kalang, kalang, kalang. Pen la-an semester alangli chepa-ondunlo. Pen ako un thubompo. La ta isi lo arnam ta, pen araje ta mesen, muthe akeng abang si heno pu alam chot. Sitame aning angthin ta mepik, alangli laso ajoine si ani kangin, kanghon kangjinso si ani ke cherap aphan lok si alangli dak an nanghumrilo. Alangli mesen ajoine lo. Lasi ahin pen langdamlote isi akopai lo alangliphan sitame. Lasi ahem sitame ne nangpaklangpo, lapen ahem amalik aphan sitame ne nangpaklangpo. Ai no? Pu, nangli men ke koson ne. Athema neli la alangliphan pachini pam kangtung ma lalo. Labangso quarter, labangso quarter, department irrigation. Oh, irrigation department. Irrigation department along laso quarter do. Banpiklo laso quarter. Sitame laso quarter ahemphu do, alangli ta dodedelo dak abangke quarter abangke. Sitame alangli laso so aphan biponlo. Lake isi alangli sitame akerap thedunlo, nangli men ason. Neli men Fulmon Malik. Oh, te nangli dak tong? Oh, neli dak department alongsi sakori klem. Oh. Sitame laso hem pini arni ning arong party, athema neli pini arni nangkelangji pu, koson neli ta ning bilek ason dokoklo, mane, oh, alangli le dang dokoklo ke arnam lo. Oh. Lasi alangliphan nangchetonglo, ning chokpiklo. Lapen nanglitum ta kevang apot ning arong party. Kevang alangliphan ta. Oh. Lasi neli non pulo alangli ko-an ma dak kedo sapa tu nang son. Oh. Athema ladak kedo pen isi akerap abang ke current bill pijop lo. Nangli house rent chiklo jon tame nangli hem bhara pijop lo. La-an kerap tar kerap thepiklo, athema chiklo abang ke ilitum ta hem bhara ke-enlo pute nangli neli chechinilo. Lasi ahem abang ke alangli palong pini abang ave, sitame ahem nangpaklangpo abang tha. Hem abang. La helo ahem abang ke ho. Quarter ta la, alanglitum chotun chodang adim abang la, ladak lo alanglitum chotun chodang. Kitchen neli. Oh. Lasi selamlo. Kitchen. Sitame kosonlo neli lahai. Oh, nangli sitame. Oxygen lason nangdokok. Oh. Family atum abang. Songson neli klem tekang, songson ke avedetlo. Oh. Si alangliphan ta ne ning dukpik sayang, paleng ke me ta neli pilong detlo. La, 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 la. La, Vaisong kedo room nang. La ke Vaisong kedo room lo, Vaisong kedo room pu nang lain no, kenapa? La Vaisong kedo room lo, ladak ke hongplang avelo, ladak ke la mattress pu limvok cholo, lake la blanket, blanket pu ta kailo lake. Ini, pe karomsi lasonsi bang limpo. Anke jon non ani vanpilo blanket hedi, pangni vanpilo apot. Non abang ke kechung pen abang ke jokpo. Nelitum Karbi Anglong Live pen sitame neli jirpo, neli jirpi atum Facebook friend atum sitame penang an tangka nangcherapdun. Si laso tangka pen sitame nelitum sang han pine ta vanpilo. Lapen tangka pen sitame nelitum ta pajir tekangpo. Lasi ani aphan sitame choro parlo lapen ladak Milik Sangho aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen akero pi pajirlo, athema alangli ajoine si labangso quarter along Vaisong sitame dak nangdolonglo pen dak pen sitame alangli college dolo, lo charli sitame dak pensi chepatirpi longlo. Athema hem bhara do pulote isi akesung do, sitame alangli Waisong aphan ta isi akeraplo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen ke ani Susikula Hansepi aphan sitame nelitum akiru pi pajirlo athe. Mana? Chorolo alangliphan sitame. Chepadukdunlo. Darbi tina. Murha ta ave. Kangni adim. Oh, hadak le piji ma. Mana, nama na kanang kopi po. Ma hong ma, hong da. Da, hong long, hong. Hong nangpapi nang de. Sang han ta vanlo. Korte, mangkha. Parlo. Oh. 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 Oh, bang longdunjui. Oh, oh. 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 Oh, te non nangli laphan ta dak nangli si padulo di. Ekdom kurvangthu sa. Choro parlo. Te dak le pi pajir matik lo bon di. Jo la ani atum hala sang han abang ke Facebook pen nangkerap akorte ingjir atum aphan lo. Lapen pu ani jongjong pen sitame lake nangliphan bang blanket nangvanpilo. Oh, tangte pi pajir non? Chini ma chinine ma? Puk. Mane chini lang ma lamang. Oh, puke ani Susikala Hansepi pu he. Oh, amen ya arjulong mo. Oh, Lunsepi he. Oh, alun ta dopik alun he. Oh, choro parlo. Okay. Oh. Ang neta kedo atum ke kali he. Alang, alang, alang. Arjapdun, arjapdun tha, anung na. Nangcherapdunlo, bonta hedi, ning samdin. Jo, bang, ai. Aja le, jo la hedi. Hedi hin ta suri kep. Oh, kadokave ardi chata tha. Suri kep atangka longloklo jo. Ani pensi. Labang ke college charli aphan lo. Ok. Oh, kalang, kalang. Suri. Non kevang dia ni ta pini kesung aga tu kami hedi. Khobor tam. Acha. De. Lapu sar atum ado ve keng chini pame lo tema. Kalang tema. To. Oi, nangdodun nang ta. Mau. Tan ve joni tu sitong puklang puke. Methak pame noi. Bisa nahang oi. De. Tangka matha nangne. Oh. Dang ke tovar bengan thonu noi. Da Waisong. De. Da. Da. Tovar thonu na. Da Waisong aphrang namo. Chok. Da. Da, paphrang. Bye bye chipidun na. Tame jeme. Nelitum la Karbi Anglong Live labangso Waisong Terang, inut ariso alangli disability aphuthak nelitum exclusive report paklangdet aphi. Labangso news theklong pen penang an korte ingjir atum ning keme pen nangcherapdunlo. Lasi alanglitum amen neli sungpon ikpo, lasi nanglitum aphan sitame Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan akiru pipajirlo. Lasi alanglitum amen ke Sar Joyram Timung, Laina Teronpi, Rajiv Timung, Junaka Terangpi, Rukasen Ronghang, Lucky Rongpipi, Sunita Enghipi, Sarim Killing, Mirdan Ronghangpi, Sar Rajiv Kro alangli ke ilitum kachinghon nei, ning chethe nei, Sar Rajiv Kro sitame alangli nang kerap nangpajirdun do, si alangliphan sitame akiru pipajirlo. Lapen Mirlong Kiri Teron, Bijoy Terang, Laxmita Engtipi, Hunmili Tungjangpi, Rojoni Enghipi, Monica Hansepi, Puspa Terangpi, Mongve, Jirsong Timung, Sabita Hansepi, Lima Terangpi, Daniel J.H. Kathar, Urjun P. Katharpi, Beliverson Engleng, lapen Suara Enghipi, Robina Rongpipi, Nirmali Gogoi Basumatary, আপোনাকো আমি অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আপোনাৰ সঁহাৰি আমি পাইছোঁ। ৰাম সেনাৰ, সঞ্জীৱ ৰংপি, ৰাণাম তেৰাং, ৰিণু ৰংচেচেপি, গৌতম ৰংহাং, মীৰ লাংনেপি, lapen Rahul Kro. Jongsi penang an abangphu atum labangso a-news theklong pen alanglitum nangcherapdun abangphu abangphi amen lo. Si jongsi kaprek nangcherapdun sitame amen enponpedet pu sitame nelitum aphan diya ikpo pusi ning thelo.